Hi guys, welcome back to Mama SOJ vlog. How you guys doing? If you are new here, you are welcome. And if you are returning subscriber, God bless you. As you always come back to watch my video. My people, oríṣiríṣi. Now, my people, a lot of people wey be say dem don dey doubt say Tinubu really dey sick. Tinubu, you dey sick. Anytime wey be say Tinubu just go greet the Yoruba Obas wey don too waka from one palace to another. Before you go waka two or three palace, my people, Tinubu go don fall sick. Now, dem don interview Tinubu daughter o. Tinubu daughter wey be say her name na Folashade don let us understand say her papa dey sick o. Say her papa dey sick, say e no dey strong for some time now. Say na manage na her papa dey manage. Wey be say, e say her papa dey manage himself. Wey be to go dey talk about this election matter. See, right now, him papa dey sick because you never still see Tinubu make e dey go from one place to another. And I know say Tinubu don silent for just 1 minute like that. Na him dey say e dey sick. No be say the Yoruba people no want Tinubu. No be say the Yoruba people no love Tinubu. We know say some want their nation based on say Tinubu bring Buhari come, and Buhari don cause a lot of damages for Yoruba land. That is why many of them no believe in Tinubu anymore. But for real, a lot of people really want to support Tinubu for this in ambition. Since wey Tinubu declare ambition, but the problem is say dem say make the Southwest bring another person come outside because Tinubu don too old, and Tinubu, we no want somebody wey go be like Yar'Adua. We no want somebody wey go dey for Aso Rock for 1 month, 7 months now, 7 months. E go spend 7 months for hospital for London. All the money wey dey Yoruba land, dem go use am take dey fly to London. British people now go come dey collect the money. Dey collect the thing wey we say we supposed to dey use am take dey build our own land. So for we not to regret for future, make Fulani, because if Tinubu wan enter, na Fulani person na dem go take do vice president. And if anything happen, peke, dem go just shift another Fulani enter. Before you know, na North go continue to dey rule. So right now, Folashade, Tinubu daughter, grown-up daughter, wey be Iya Oloja, don let us understand say im papa dey sick. Una know say dem do operation for Tinubu last year, wey Tinubu dey for London, wey a lot of people feel say Tinubu don even kpeme. Say Tinubu no even dey again. Wey dem do operation for Tinubu for leg, and the doctor dey let Tinubu dey understand say e need to dey come back to fly to London time to time to dey do wetin, to dey check im leg and make e no too waka. But this waka of Nigeria, even if Tinubu get a lot of, like, people wey dey guide am, wey dem dey drive am with car, e go still waka small. Forget about the age wey Tinubu put for inside paper. Tinubu himself never dey strong. Tinubu na person wey be say e suppose go dey chill with him money. But if Tinubu talk say e dey strong, say e wan rule for 2023, say because e deserve am, fine, it's okay. But Tinubu too, make e need to think about him health, because you no go fit dey force yourself dey go out 1 week, you go comot go talk about election. The rest 1 month wey remain, you go use am to take fall sick. That means you yourself, you no love yourself. Because if you love yourself, I believe say before her daughter go come outside to come confirm am for us, na im be say her daughter don advise the papa tire. Forget about say dem go dey call dem say president's daughter, the daughter of Nigerian president. Forget about that one. She still want her papa make e no go kpeme for that kind age, because she want her papa make e still live longer than that. And to become Nigerian president, e need to dey run from one place to another. We need president wey be say e strong for ground. No be say if young person come, no be dem no go fit dey chop Nigeria money o, but at least the one wey go fit speak for him people. Now, Tinubu wey dey there so now, e don try for, e say e don try, e see the way e turn Lagos to. Fine, we don hear. But the truth of it be say Tinubu can still point somebody out and say this person may come out for Southwest, say make we support am. Than make him be the, at least the way they be godfather to those governors. If e be so, than to come out for this 2023, say wan become president. And at the end of the day, a lot of people dey crop picture wey be say for im cloth, any palace wey e go, No be, e go show for the cloth say the agbada say that area wey e take sit down, pee pee dey there. A lot of people say na sweat, but person no go see the sweat for nyash now. E no possible. Tinubu no fit dey sweat for nyash. If person wan sweat, na armpit side. Like Tinubu go fit dey sweat. And if you wan see sweat, say wan sweat for body, e go be in backside. But not to say go come dey sweat for nyash again. The from trouser go come leak, come out for agbada style. Na me say e don strong, my people. So the daughter don come out to come confirm out for us say, as una never see my papa break light o, im papa break light o, our own papa no dey sound o, because they don advise the papa for inside, but the papa no dey hear. But now, I go like make I read wetin Tinubu daughter talk. Make no just be like say na me carry the matter come here come dey talk, my people. Folashade Tinubu Ojo, daughter of the national leader of the All Progressive Congress and former Lagos governor Bola Tinubu, has confirmed that her father was sick for some time. Una don hear, the daughter confirms her father don dey sick for some time. Even when he dey run from one election to another, kpeng, kpeng, kpeng. Im own daughter know say their papa no dey sound. Their papa no fit for this position. Even Tinubu wife, una dey see say Tinubu wife dey run, dey follow her up and down. Say they wan go dey talk about election because they go don talk to am inside. But then Tinubu no go listen because Tinubu go feel say the family dey go against am. They no wan make e become president. And many things wey dey worry Tinubu say na because of say Tinubu don too invest for Oga Bubu head. Una know how much wey Tinubu spend for Oga Bubu head to become president. Una know the kind support wey e give Oga Bubu, wey be say Oga Bubu become president, two-time president for that Nigeria, wey e fit win against Jonathan and Atiku. Una know the kind step wey be say Tinubu take. If no be Tinubu, I no sure say that Buhari go dey for that seat position. That is why Tinubu say na e turn. If to say Tinubu come out for that 2015, say he wan run for Nigeria, e for too sweet. But make una come add 8 years join Tinubu age. That time, 2015 to now, e don see old now. Forget about this age wey e dey put o. The real age, im daughter sef know say im papa don old, say that 69 wey dem dey carry waka, wey be say every year na 69, 69, no be im. So if Tinubu wan really become president, Tinubu need to go first settle down, make e go treat himself. Because now doctor dey let the family dey understand say e never still reach the time wey Tinubu go dey use that leg take dey run up and down. Tinubu never take wey come out from hospital. From January, Tinubu don dey run from one place to another. Wey don go see Buhari, before you know, e go Ooni of Ife palace. Before you know, e go Alaafin of Oyo place. Before you know, e go another palace again. Up and down from one place to another, just for them to vote for am for 2023, because he wan run for president. So we just come hope say Tinubu, this president wey you wan run put for, so make you no go use am to take affect yourself, because you go go out today, the next week they go say you no dey fine. You go go out today, the next 2 weeks they go say Tinubu don travel go London. Before your daughter come out to come confirm am to us, na be say the sick e don go far. All right, my people, as I come across the news, na to say make I carry am come here to come share am with una. All right, make una let me know wetin una think for the comment section. And if una never subscribe, make una subscribe so that I no go miss any latest gist wey I dey upload. Una bye bye till I come on our way next time. Bye guys, that's my next video. Bye guys.